مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض داني سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala par so ihsan azim, so faver lor nou bann mousalman, ki li finn swazir nou pou met nou prezans isi dan masjid, pou aprann ledikasion din al-Islam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal lor tou seki nou pou gagn lokazion aprann, e par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer koboul tou nou bann dwa par sa mwa moubarak Muharramul Muharram. Kouma tou mousalman, nou okouran ki nou rant dan lemwa de Muharramul Muharram, 1441 Hijri. Alor, mwa Muharramul Muharram, li enn mwa sakre, e dayer li parmi sa kat mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn site dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, enn ladan se Muharramul Muharram. Dan lemwa de Muharramul Muharram, li enn kalite mwa de sakrifis, enn kalite mwa de sabr, de pasians, enn kalite mwa ki nou gagn boukou selwi ki finn depans so lavi dan fi sabilillah, e nou aprann boukou bann kiksoz atraver sa mwa moubarak la. Par exanp, nou dir ki premie personn ki finn desann dan sa mond la, se Sayyidina Adam alayhis salam. E Sayyidina Adam alayhis salam finn desann, finn vinn lor later, 10em zour Ashura ki trouv dan lemwa de Muharramul Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev Sayyidina Isa alayhis salam, 10em zour Muharramul Muharram ki nou apel zour Ashura. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki dan 10em zour Ashura mem, ki zour vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer lafin dimond, vedir Qiyama. Alor, sa mwa Muharramul Muharram la, li enn kalite mwa ki ena relasion avek plizier bann anbiya kiram, ki Sayyidina Adam alayhis salam, e plizier bann anbiya kiram, sa mwa la ena enn nisbat, sa mwa la ena enn koneksion, ena enn relasion avek bann la. Sirtou, nou gagn pli gran evennman, evennman de Karbala, ki nou trouve ki sa mwa Muharramul Muharram la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ki li pou shahid dan 10em zour Muharramul Muharram, ki nou apel Ashura. Alor, li enn mwa de rahmat, enn mwa de barkat, enn mwa ranpli de rahmat, ranpli de barkat, e li enn mwa ki mousalman gagn enn lide kouma nou bizin viv nou lavi lor dunya. Alor, avan ki nou koumanse, li ti bon ki nou konn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so al moubarak, so lafami moubarak, Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kisannla pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena 25 an, li finn fer nika avek Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha. E letan li fer nika avek Sayyidina Khadija radiyallahu ta'ala anha, li finn gagn bann awlad, bann garson e bann tifi. E depi dan lanfans mem, Allah subhanahu wa ta'ala inn repran sa bann awlad ki ti donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn res avek Sayyidina Khadija radiyallahu ta'ala anha, li'nn gagn bann awlad, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena plizier bann madam ankor. Enn parmi so bann madam ki finn donn nesans Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, e Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, se tifi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tifi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li kouzin de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu finn fer nika avek Sayyidina Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, e li finn gagn de awlad, finn gagn premie Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, e finn gagn Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Sa enn tipe apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mwa de Muharram al-Muharram, li fer nou gagn enn lide sakrifis ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lafami finn done pou din al-Islam. Mem si nou retourn dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li Khatamun Nabiyyin, li dernie profet, dernie rasoul ki finn vini, letan li lev so lame pou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki so lame bese, pli avan mem Allah subhanahu wa ta'ala fini fer koboul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so dwa. Si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti anvi, li ti kapav demann tou bann kiksoz pou sa dunya isi la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn aksepte res fin, me selman li finn donn manze so prosin. Li finn aksepte gagn dimal tann bann koze, me selman li finn koz bien avek bann dimoun, avek bann mousalman. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe respe bann mousalman e bann non-mousalman si, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe respe bann la. E sa lansegnman ki mousalman gagne, ki enn mousalman li enn kalite personn ki li respe so prosin, mem si li so kamarad, mem si li so lennmi, alor mousalman touzour li bizin respe so prosin. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou aprann dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn gagn 40 an, li'nn koumans propaz so bann profetik. So mision ki li ti ena, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, li'nn finn koumans partaz, li'nn finn koumans fer so mision. Alor, bann kafir, bann moushrik, ki zot ti pe fer? Bann la ti pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn donn li awlad, finn donn li bann zanfan. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ti pe propaz ledikasion din, alor bann kafir, bann moushrik, zot pa ti pe kontan sa ki din al-Islam propaze koumsa. Alor, touletan, zot ti pe met kal dan larou. Mem enn fwa, devan Kaaba Sharif, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kifer nou pa propaz din al-Islam ouvertman?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, pou lemoman pankor ariv sa ler la pou propaz sa din la ouvertman, me pou antretan, nou pe propaz din la, me selman an kasiet." Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be donn mwa permision pou mwa mo propaz din ouvertman devan Kaaba Sharif, dan Makkatul Mukarrama." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, be si to anvi propaz din, be to lib, to kapav propaz din al-Islam ouvertman." Letan li'nn koumans propaz din ouvertman, sitan bann abitan de Makka, bann Mekwa, zot finn mekontan de sa ki li pe propaz din ouvertman, zot finn koumans bat Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ziska Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li'nn finn tom san konesans e li'nn finn gagn plizier bann blesir lor li. Letan so lafami finn aprann ki so garson, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, finn tonbe, li finn tom san konesans, li gagn plizier bann blesir lor li, kan li ti pe propaz din al-Islam, alor so lafami vinn pran li e li finn amenn li so lakaz. Letan so mama, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, so mama ti pe gagn traka normal, tou paran gagn traka pou zot zanfan. Parey koumsa mem, mama de Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li'nn koumans gagn traka pou Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Letan Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn gagn konesans, avan ki li dir kiksoz, li dir, "O mo mama, Donn mwa nouvel kouma Nabi Karim Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ete. Be dan sa lepok la, pa ti ena bann fasilite kouma azordi. So Omar dir, "O Aba Bakr, be mo pou demann Sayyidina Omar radiyallahu ta'ala anhu so ser, ki nouvel Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, epi ler mo pou vinn dir twa kouma, ki nouvel Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Zis samem la, li sifi pou montre ki kantite iman ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti ena, mem li finn gagn bate, mem li finn tom san konesans, me deki li finn gagn konesans, li mazinn Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E nou, azordi, mousalman, nou ariv dan enn kalite moman ki mem nou pe tann ayat Koran, mem nou pe tann hadis moubaraka, li pa pe fer okenn lefe lor nou, li pa pe sanz nanye dan nou. Alor, le mwa de Muharramul Muharram, si nou etidie li bien, dernie mwa e koumansman mwa, li enn mwa de sakrifis pou mousalman. Par exanp, nou dir ki dernie mwa, se mwa de Zilhaj. E premie mwa, se mwa de Muharramul Muharram. Alor, mwa de Zilhaj, 10em zour, mousalman fer enn sakrifis an term larzan, an term so fizik, li al akonpli Hajjul Bayt, ki nou dir, li finn term so mwa, finn termine avek sakrifis. E letan nou get mwa de Muharramul Muharram, li enn mwa de sabr, de pasians, e li enn mwa de sakrifis, kot Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ti zanfan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn shahid dan fi sabilillah. La kestion se poz, kifer li finn donn so lavi dan semin Allah subhanahu wa ta'ala? Si li ti anvi, li ti kapav res kom lerwa. Si li ti anvi, li pa ti anvi, li pa ti pou mank nanye bann kiksoz seki ena dan sa dounia la, me li pa finn aksepte sa. Kifer? Parski tou letan li finn lager ant verite e li finn lager kont bann foste. Alor, Imam, listwar dan Muharramul Muharram, leson ki nou gagne, ki konn fer diferans bann seki dan laverite e konn fer diferans bann seki dan foste. Par exanp, nou dir Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pa finn aksepte Yazid. Pou ki rezon li pa finn aksepte Yazid? Parski li ti kone ki Yazid, li enn kalite personn labwason alkolik, li enn kalite personn ki pa fer diferans ant halal, haram, li enn kalite dimoun ki li met bann nouvote dan din, bann kiksoz ki baz li retire, li pran tou bann kiksoz dan so faver, bann kiksoz ki pa dan so faver li rezete. Alor, nou gagn enn lide ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pa finn aksepte li kom sef. Li pa finn aksepte li kom sef, li pa finn aksepte li kom amir, li pa finn aksepte li koumsa. Alor sa, li donn nou enn lide ki nou osi mousalman, letan nou fer enn dimoun vinn enn sef, ki li sef dan enn pei, ki li sef dan enn sosiete, ki li sef dan enn masjid, ki li sef dan ninport ki kiksoz, alor touzour mousalman oubien bann non-mizilman bizin gete, eski sa personn la li drwat dan limem oubien sa personn la li traver? Kouma li ete? Si li traver, nou met dan enn kote, e si li drwat, nou pran li. Parey kouma Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pa finn aksepte Yazid kom sef, si fale, li finn donn so lavi dan fi sabilillah, me selman li pa finn aksepte li kom sef. Alor, leson Muharramul Muharram ki nou gagne, ki fer diferans ant laverite e fer diferans ant foste. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem li ti dan Madinatul Munawwara, me selman li ti pe donn nou bann kiksoz, bann klou, seki pou pase dan fitir, e bann kiksoz ki pou pase zour de Yawmul Qiyama. E dir zour de Yawmul Qiyama, sitan bann dimoun dan dounia zot finn fer move, zot fer bann move travay, ki zour de Yawmul Qiyama, ki li pou enn zour, ki kalite zour, ki soley koumsi pou lor latet, e sitan zot pou transpire, zot pou nwaye dan zot prop transpirasion. Kisannla? Bann dimoun ki finn fer move dan dounia. Aster move, ki kalite move ki nou kapav fer dan dounia? Letan nou lir soura 33, soura Al-Ahzab, dan 70e ayat, 70e verse, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu." Letan Quran pe koz, "Ya ayyuhallazina amanu", vedir pe adres direk avek bann mousalman, pe adres direk avek bann krwayan, pe adres direk avek bann selwi ki lir kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir, "Ittaqullah", per Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pou per avek Allah subhanahu wa ta'ala? Per Allah subhanahu wa ta'ala so azab. Per Allah subhanahu wa ta'ala so pinision. Fek la nou aprann ki dan dounia nou pa bizin fer move. Ki kalite move? Ki kalite move nou bizin fer? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qulu qawlan sadida", koz bann kiksoz drwat, koz bann parol drwat. Alor, letan nou rant dan tafsir apropo zis sa verse la, ki li relie avek Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ki tou letan li finn aksepte laverite, li rezet foste. Alor, move, ki kalite move nou fer dan dounia? Par exanp, nou dir ki nou mousalman, nou finn pran nesans dan lakaz mousalman. Letan nou pran nesans, inn donn azan dan nou zorey kote drwat, inn donn iqamat dan nou zorey kote gos. Nou finn grandi dan latmosfer mousalman, nou finn grandi avek mousalman, nou finn aprann madrasa, nou lir Quran, nou lir hadis, nou lir tou seki bizin. Me selman, azordi, letan nou reflesi noumem, ki nou trouve ki nou ankor traver. Nou ankor traver, nou ankor ena bann sousi dan nou. Pou ki rezon? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan lekor enn dimoun, dan lekor enn dimoun, ena enn bout moudra, enn bout laviann. Si sa laviann la li prop, antie lekor li prop, e si sa laviann la li malprop, antie lekor li malprop. Se sa bout laviann la mem ki kontrol sa dimoun la an antie. Sa bout laviann la, se, bann sahaba kiram dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma hazihil mudgha?" Ki sa bout laviann la sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala wa hiyal qalb." Vedir sa bout laviann la, se ou leker. Vedir enn dimoun, si li pe fer bann move, vedir pa so lame ki pe anvi fer sa. Pa so lipie ki pe anvi fer sa. Pa so lespri ki pe anvi fer sa, non. Li sorti depi dan so leker. Vedir leker la nwar, li malprop, li pou fer touzour bann kiksoz malprop. E si sa leker la li prop, touzour li pou fer bann kiksoz ki prop. Alor nou analiz nou lavi. Pran ziska gramatin pou vinn ziska aswar. Analiz nou lavi. Get nou lavi, kifer nou ankor ena sousi malgre ki nou finn gagn meyer kitab, meyer liv, malgre ki nou gagn meyer model Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki nou gagn tou bann kiksoz ki bon, tou bann kiksoz ki meyer, pena konparezon, me touzour nou ena bann sousi. Kifer? Pou ki rezon? Ki move nou fer koumsa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn dimoun fer enn gouna, li fer enn pese, li gagn pwin nwar dan so leker. Alor, si li pa fer tawba li, sa pwin nwar la, li vinn de. Li pa fer tawba, li vinn trwa, li vinn kat, li vinn sink, li ale mem ziska antie leker inn vinn nwar. Antie leker inn vinn nwar, sa ki pou permet ou fer tou bann gouna seki existe. Parski pou ou pa pou ena regre ou. Si enn dimoun, apre ki linn fini fer enn gouna, linn gagn enn regre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, Kapav li pena boukou, me selman enn tigit iman li ena, kifer? Parski li gagn enn regre sa gouna ki li finn fer la, sa pese ki li finn fer la. Me si enn dimoun, li fer enn gouna koumsi nanye pa'nn arive pou li, li pa'nn finn avans nanye avek li, fini kone ki sa dimoun la, sa tigit iman la si li pena li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa vini enn dimoun li fonksione kouma so leker ete. E Allah subhanahu wa ta'ala, letan pou ziz li, li pa pou gete ki li kler, li ena boukou kas, oubien li fer khidmat masjid 50 bann ane, li finn netway masjid 100 bann ane, li res kom prezidan 200 bann ane, pa pou get sa laba. Ki pou gete? Pou get sa leker la. Leker la, li prop, li sal. Enn hadis qudsi, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pa get enn dimoun so kouler, ni li get enn dimoun so oter, me kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li gete, li get enn dimoun so leker. Dan leker la ki ena? Ena din oubien ena rankinn pou lezot? Ena muhabbat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ladan, oubien ena muhabbat bann kiksoz ki dan sa mond la, ki ena ladan? Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun, enn mousalman, li per Allah subhanahu wa ta'ala so bann azab, wa qulu qawlan sadida, e li koz bann kiksoz ki drwat, ki pou arive? Yuslih lakum a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala pou redres so bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou redres so bann aksion. Par exanp, nou dir ki enn mousalman inn amenn iman, apre ki linn amenn iman, li per Allah subhanahu wa ta'ala so azab, so pinision. Ki li per ladan? Par exanp, ki sa enn mikro pou masjid, li amanat masjid sa. Vedir demin, ou'nn pran li, ena enn program kot ou, ou'nn pran li, ou'nn al dan ou lakaz. Apre ki ou'nn fini itiliz li, ou reamenn li dan masjid parski li apartenir a masjid sa, amanat sa. Me si demin mo'nn pran li, mo'nn al kot mwa, li'nn res kot mwa mem toutlong mo lavi. Ou pa'nn per Allah. Ou dir mwa, be kot Allah rantre ladan? Be lerla, nou reflesi ki amanat li enn kiksoz ki ou bizin retourne sa. Amanat li pa vinn pou mwa, li pa pou vinn pou ou, li pa pou vinn pou prezidan, li pa pou vinn pou personn, ou bizin retourn sa sosiete la, sa masjid la, sa ki apel amanat. Alor, letan amanat ou'nn pran, ou bizin retourn li. Me si ou pa'nn retourne, mem ou amenn iman, vedir ou pa per Allah. Kifer? Parski amanat bizin retourne e ou pa pe retourne, e si ou pa pe retourne, ena enn pinision a gagne deryer sa, vedir ou pa pe per sa pinision la ou. Ou kone kokin pa gagn drwa, me ou kokin. Ou kone kokin pa gagn drwa kokin, me ou kokin. Me kifer ou kokin? Parski ou pa per azab, ou pa per sa pinision la. E wa qulu qawlan sadida, e si ou koz bann parol drwat, vedir bann parol seki vre, pa azoute, pa retire, seki li dir samem, vedir ou'nn koz bann parol zis, bann parol drwat, yuslih lakum a'malakum, Allah pou redres ou bann aksion. Vedir enn dimoun, li mousalman, li per Allah so pinision, li koz vre, li koz bann bon parol drwat, alor si so aksion adrwat, agos, isi, laba, Allah pou redres sa. Parski Allah mem pe dir, yuslih lakum a'malakum, li pou redres so bann aksion. E samem ki nou apel hidayat. Kan Allah li'nn redres nou bann aksion, samem vedir ki sa personn la inn gagn hidayat. Par exanp, nou dir ki enn dimoun, li pa ti pe fer swalat li, li pa ti pe fer namaz li. Inn ariv enn moman kot Allah inn donn li hidayat. Ou trouv li toulezour, inn fer sink fwa namaz. Ou trouv li, inn al akonplir hajj. Ou trouv li, li pe fer bann bon aksion. Inn aret fer bann move aksion. Nou fini dir ki sa, enn personn, Allah inn donn li hidayat sa. E si Allah pa'nn desid pou donn enn dimoun hidayat, 1000 letour tawaf Kaaba li pou fer, li pou res parey. 1000 sajda li pou fer, li pou res parey. Parski Allah mem pa'nn donn li hidayat. Par exanp, nou dir ki azordi la, nou la, nou prezan isi. Kifer nou prezan isi? Pou ki rezon nou prezan isi? Eski nou mank kit lokipasion? Non. Eski nou finn sakrifie boukou kiksoz? Nou ti kapav dormi dan nou lakaz. Nou ti kapav pe bwar enn kafe dan enn kafe. Nou ti kapav isi, laba. Me pou ki rezon nou met nou prezans isi? Parski nou kone ki letan nou pe aprann sa bann parol la, atraver sa, atraver bann sadka, bann Ahle Beyt, Allah kapav donn nou hidayat, nou amenn enn meyer lavi ki nou ena aster la. Oubien nou dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki lemwa dan Muharramul Muharram, li enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa. Li enn mwa kot ena relasion avek plizier bann anbiya kiram. Alor, tan ki enn dimoun pa donn hidayat, alor sa dimoun la, li pa pou gagn hidayat. Nou dir, nou asize la, Allah inn swazir nou, inn donn nou hidayat, nou vinn la. Me si enn dimoun dir, "Non, azordi mo pa ena anvi ale." Pa twa ki deside to anvi vini oubien to pa anvi vini. Pa twa ki desid sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah ki swazir sa, kouma enn shair li dir, "محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔" Ki vedir ki Allah li swazir so bann dimoun. Allah li swazir so bann dimoun e li fer so bann dimoun met reyni enn plas pou fer eloz bann Ahle Beyt, pou fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pa tou dimoun ki gagn sa sans la. Komie dimoun kone ki azordi se premie Muharramul Muharram? Boukou kone. Me get komie met prezans, get komie Allah finn donn hidayat pou met zot prezans isi? Pa boukou. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala, pa tou dimoun ki gagn sa. Alor, letan pa tou dimoun ki gagn sa, sof ena enn kalite dimoun ki gagne, fini kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou sa, alor profite avek sa. Profite avek sa moman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou, kifer, parski pa tou dimoun ki gagn sa lokazion la, pa tou dimoun ki gagn sa sans la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يصلح لكم أعمالكم." Allah subhanahu wa ta'ala, li pou redres zot bann aksion. "ويغفر لكم ذنوبكم." E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn zot pese. Enn dimoun, enn mousalman, li per Allah so pinision, li koz bann kiksoz drwat, Allah pou redres so bann aksion e Allah pou eskiz so bann pese. Nou dir enn mousalman, ki traka li gagne? Enn mousalman, li pa gagn traka demin mo pou viv oubien mo pa pou viv. Li pa gagn sa traka la, li. Enn ehle iman, enn dimoun ki ena lafwa, li ena enn krwayan, enn mousalman, li pa gagn traka ki demin kouma mo pou gagn boukou kas. Li pa gagn sa traka la, li. Li gagn sa traka la ki mo ena pou reponn letan mo rant dan mo kabar. Sa traka la ki li gagne. Me si enn dimoun, li pa gagn sa traka la, ki li ena pou reponn dan so kabar, alor li, li pou sanfou avek tou kiksoz li. Li pou kokin isi, li pou kokin laba, li pou fer sa, li pou ditor isi, li pou fer ditor laba, li pa pou ena okenn traka kifer, parski li pa pe gagn sa traka ki li pou al reponn laba. Ki enn shair Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Fazil Barelvi rahmatullah alayhi dir, "ہائے غافل، وہ کیا جگہ ہے جہاں کہ پانچ جاتے ہیں، چار پھرتے ہیں۔" Li dir, ki sa plas la koumsa, ki sa plas la, ki sa jaga la koumsa, ki ou pe ale, sink ale, e letan ou retourne, kat retourne. Ki san dout se enn plas ki nou apel kabaristan, simitier. Vedir letan ou ale, kat dimoun sarye sa mourda la, e li kit mourda laba mem, kat dimoun ki retourne. Aster ki li pou amene avek li aster? Par exanp, li ena boukou larzan, li pou amenn sa dan so kafann? Non. Li ena gran pavion, li pou amenn sa avek li? Non. Ki kiksoz li pou amene? So bann amal, so bann aksion, bann bon aksion ki li finn fer dan dounia. Par exanp, li finn fer khidmat masjid. Par exanp, linn aprann ledikasion din, linn partaz ledikasion din, linn fer sadka e khairat, li pa'nn finn fer ditor so prosin, li pa'nn finn fer tel kiksoz, li pa'nn finn fer tel move amal, sa ki li pou amenn, bann bon aksion ki li pou amene avek li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pa vinn enn dimoun, letan ou pe rant dan ou kabar, dan plas ki ou amenn boukou bon amal, ou pe amenn pli boukou move amal. Move amal pe pez pli lour ki bon amal. Pa vinn sa kalite dimoun la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum." Vedir, Allah pou redres ou bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn ou bann pese, ou bann gouna ki ou'nn finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn sa. "Wa man yuti'i Allaha wa rasulah," ki si nou obeir Allah, nou fer itaat Allah e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "faqad faza fawzan azima," alor se bannla ki finn gagn sikse. E sikse, ki kalite sikse? Nou apel sa enn kamiyabi fid darain. Vedir enn sikse dan dounia osi, e nou gagn sikse dan axirat osi. Vedir dan dounia si Allah pou protez nou, pou vers so rahmat, so barkat, mem letan nou pou dan nou kabar, Allah pou vers so rahmat, so barkat, mem zour de Yawmul Qiyama pou axirat, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou vers so rahmat, nou pou gagn, nou pou parmi bann seki inn gagn sikse. Alor si enn dimoun inn viv so lavi dan dounia, antan linn pran nesans dan enn lakaz mousalman, linn grandi avek mousalman, linn fer tou seki bizin linn finn fer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou get zis sa dernie moman ki so rouh finn separe avek so lekor, zis sa pou gete. Linn kapav, li posib ki enn dimoun toutlong so lavi linn fer bon amal, bon aksion, me ler ki li pe mor, linn finn mor san iman, li dir sa personn la, linn finn mor kom enn personn ki pena iman, alor so plas se lanfer. Me enn dimoun, sa si li posib ki toutlong so lavi linn fer move amal li. Me o moman ki linn gagn so lamor, o moman ki so rouh pe separe avek so lekor, linn gagn letan lir kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir toutswit mo akord li jannat. Toutswit mo akord li paradi. Ki nou konpran ki mem ou'nn finn viv 60 bann ane, 70 bann ane, sipa konbien tan ou'nn finn viv, alor zis sa dernie moman ki ou rouh pe separe avek ou lekor, sa moman la ki pou gete la. Kouma ou'nn finn kit sa dounia la avek iman oubien san iman. Me si enn dimoun, linn finn kit sa dounia la avek iman, vedir, mem letan farista pou poz li kestion dan so kabar, pa so labous ki li pou reponn, so iman ki pou reponn. Mem zour de Yawmul Qiyama, linn kit sa dounia la avek iman, so rekonpans li pou gagne. Me fer koumadir, ou pe fer bann move amal, bann kiksoz ki pa bon, ou pe fer. O moman ki ou pe fer sa, ou rouh sorti e ou pe fer move amal. Ki pou al reponn dan sa kabar la? E iman la ki pou reponn. E dan Koran, dayer, letan nou lir, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou? Ki zour de Yawmul Qiyama, pou met sele dan ou labous. Ki pou koze? Ou lame. Dimoun pou dir, "Ey, lame pou koze?" Wi, lame ki pou koze. Li pou dir, "O Allah, avek sa lame la, li fer mwa fer tel move kiksoz. Avek sa lame la, linn kokin tel kiksoz. Avek sa lame la, linn fer tel move amal. Avek sa lizie la, linn fer tel move amal. Avek sa lipie la, linn al dan bann move plas." Tousala, bann la pou dir Allah, pou fer repros avek Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala, dayer, li ena ou rekord. Vedir ou record book ki ou ena. Ou lavi, seki ou pe viv la, sa rekord la, Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li okouran de tou nou bann aksion. E laba, ou pa pou kapav dir, ki, oh Allah, mo pa ti kone. Oh Allah, non, li pa ti koumsa, mo ti krwar li koumsa, non. Pa pou kapav dir nanye, ou pa pou ena okenn pwin defans, kot finn donn ou meyer liv, inn finn donn ou meyer model, inn finn donn ou meyer fami, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lafami. Eski ou'nn swiv li ou pa? Wa man yuti illaha wa rasul, eski ou'nn obeir Allah oubien ou'nn obeir Nabi Karim sallallahu alayhi, ou'nn obeir li, wi ou non? Dir non, Allah, 50-50. Oh Allah, non, tou bann kiksoz ki dan mo faver, mo ti pe obeir li, e bann kiksoz ki pa dan mo faver, sa mo pa ti pe obeir li. Pa koumsa ki pou zize laba. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Faqad faza fawzan azima." Alor, sa bann la mem ki finn gagn sikse. Alor, si enn dimoun ou trouv li, li ena kas, li ena larzan, li ena loto, li ena bagnol, li ena pavion, li ena tou seki bizin, sa pa vedir ki enn dimoun inn gagn sikse sa. Sa pa vedir sa. Bann kiksoz materyel pa vedir, si enn dimoun ena, sa pa vedir ki li'nn gagn sikse sa. Gete eski enn dimoun ena din dan li. Si ena din dan li, sa kone ki enn dimoun inn gagn sikse. Me si enn dimoun ena larzan, ena tou bann kiksoz materyel, sa pa vedir ki li'nn finn gagn sikse avek Allah, non. Enn dimoun ki ena din, enn dimoun ki pratik so din, wi, nou dir, wi, sa ki enn dimoun inn gagn sikse avek Allah. Parey kouma nou get, letan nou aprann listwar de lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zis pou pa fer Yazid kom sef, li finn aksepte plizier zour pa manze, pa bwar. Zis pou pa fer enn dimoun ki pa bon vinn kom sef, li'nn aksepte pa manze, pa bwar e sakrifie so lavi, sakrifie so lafami osi, zis pou pa fer sa dimoun ki pa bon la vinn sef. Me ki leson nou gagne avek sa? 40, 50, 50 an, 60 an, nou tann majlis mem. Nou tande mem, sak lane nou tande mem. Me ki leson nou retenir ladan? Ki nasihat, ki konsey nou retenir ladan? Nou re mem Muharram, kouma dir, koumsi nou gagn josh. Bouzouk la mont lor nou la, nou fer bon. Muharram fini, nou re traver. Rabiul Awal, nou regagn majlis, nou regagn josh la. Bouzouk la remonte, nou revinn traver. La kan nou pou drese? Ramadan. Oubien Nisfu Shaban, 15em nwit de Shaban. Oubien Miraj, lerla ki bouzouk la pou revini la. Apre sa, li revinn parey, li revini parey, li revinn. Ramadan, nou trouv li sanze. Pa pou koz tel so koze, pa pou fer tel move amal, pa pou fer sa. Me deki seytan la large, li reparey ankor. Me ki rezon ki a sak fwa nou monte, apre nou desann, nou monte, nou desann, pou ki rezon ki nou ariv dan sa bann sitiasion la? Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou pena lotorite lor ou nafs, letan ou pena lotorite lor ou nafs, alor seki ou nafs dir ou, samem ou pou fer. Me si ou ena lotorite lor ou nafs, ou nafs pou dir ou, ou kone, get enn dimoun laba, koz so koze. Alor, nafs la pou dir ou sa, ou ena lespri. Lespri e nafs fer de. Ou ena lespri, ou ena lintelizans, ou pou dir non, mo pa pou koz so koze mwa. Kifer? Parski pou gagn gouna apropo sa. E dir tel dimoun pa bon, kokin. Li kone pa bon, kokin, me selman li kokin mem, kifer? Parski li pe tante. Nafs la pe dominn li. Me parfwa arive, enn manm nou fami intekal. Dakor? Li intekal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nou plore enn semenn, de semenn, nou sagrin enn mwa, de mwa, trwaziem mwa, nou koumans bliye li. Letan inn ariv enn an aster, la nou fer enn gran khatam la. Ki khatam nou pou fer? Fer isal sawab pou sa personn la. Li bon, wi. Me si oumem, apre enn an ki ou pe mazinn li. Pourtan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou mama ou papa intekal, sak swalat ki ou fer, demann dwa magfirat pou li. Me nou non. Apre enn an ki nou pou vini, lerla ki dwa nou pou demande? Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Vedir, jannat inn rezerve pou li. E pourtan, sa verse la, Pa vedir ki pe rant dan Jannat pou bann dimoun ki'nn mor, non. Sa zour de Yawmul Qiyamah sa, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, o bann nafs, o bann nafs ki prop, irji'i ila rabbik, retourn kot to Rab, e fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ki, o bann mousalman ki ena bon nafs, ena enn nafs ki parfe, ena enn nafs ki mutmainna, enn nafs ki pir, li pena okenn defo ladan. Me kouma pou fer li vinn koumsa? Nou dir bann awliya kiram. Nou dir bann awliya kiram. Kisannla sa bann awliya kiram? Parey bann dimoun kouma nou. Me kouma li vinn pre avek Allah? Koz dimoun so koze, li vinn pre avek Allah. Kokin, li vinn pre avek Allah. Fer ditor nou prosin, li vinn pre avek Allah? Non. Atraver bann nawafil. Atraver bann ibadat nafil, li vinn pre avek Allah. Me aster pa zis ou kit faraz, ou fer zis nafil, ou dir mo vinn pre avek Allah. Non. Li'nn akonplir so obligatwar ki Allah finn fer lor zot sa an premie. E apart sa, li'nn fer bann nawafil, bann ibadat nawafil, e li'nn vinn pre avek Allah. Vedir, li'nn tret so nafs. Nafs dir li fer sa, li dir non, mo pa pou fer sa. Li fer enn lot kiksoz. Nafs la dir li ki, ey, be fer tel move amal, li dir non, mo pa pou fer sa, parski mo swiv Allah, mo swiv Rasoul, mo obeir Allah, mo obeir Rasoul, mo pa pou fer, mo pa pou vinn parmi sa. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ariv enn lepok, e mwa mo panse ki lepok la inn fini vini. Ki li dir ki pou ariv enn lepok kot boukou mousalman pou ena. Mousalman, sa kantite pou ena la, ki ou pou trouve group par group, bann la pe fer koboul Islam. Me selwi ki bon krwayan, vre mu'min, vre mousalman, pou ena bien tigit. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pa anbete avek enn dimoun so labarb. Pa anbete avek enn dimoun so parol. Parfwa li pou koz bann parol ki pli dou ki dimiel. Parfwa, li pou koz bann parol ki ou mem ou pou etone avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir mefie bann la mem an premie. Bann dimoun ki pou met long, long saya, ki mefie zot mem premie, parski bann la mem, avek zot mem ki dife Jahannam ki pou anflame ankor. Kifer? Parski zot kone bann kiksoz ki pa bon, me malgre ki zot kone, lor zot persiste, zot fer bann move amal pou fer bann dimoun ditor. Alor, Muharramul Muharram, sa majlis la, mousalman gagn enn gran leson. Ki leson li gagne? Kouma nou bizin fer sakrifis, kouma nou bizin donn nou lavi pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe dir, nou pe respire. Nou pe pran oksizenn. Sa oksizenn la si, pa pou nou sa. Si Allah anvi, li kapav arete, li pa donn sa pou enn kikenn. Ena dimoun, mem dayer ena dimoun ki li bizin pran adisionel, oksizenn adisionel. Kifer? Allah pa'nn donn li 100%, li donn li 50, me selman li bizin pran oksizenn adisionel pou li viv. Be Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou sa, bonn sante. Me mem ki li donn nou bonn sante, nou ingra anver li. Bann kiksoz ki li dir pa fer, samem nou fer plis. Bann kiksoz ki li dir pa apros avek sa, samem ki nou adopte sa. Me kouma Allah, kouma li posib ki Allah so rahmat, so barkat pou desann lor ou? Zame. Me si enn dimoun inn fer bon amal, enn dimoun, mem Nabi, mem Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir, pa fer boukou ibadat, pa fer boukou lapriyer dan lignorans, me fer tigit ibadat avek lakonesans. Vedir fer tigit ibadat, me selman ou fer li bien. Pa fer enn tonn ibadat, apre enn tonn ibadat ena mankman ladan, e mem parfwa, nou dir bann kiksoz ki bann ibadat la ou kapav vinn andeor mousalman. Ki vandredi pou Yawmul Jumu'ah, nou ti aprann fazilat letan donn azan. Fazilat letan donn azan. Mem nou ti aprann ki azan li enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala li fer koboul dwa. Li aksepte dwa dan sa bann moman la. Me eski, get enn tigit, eski nou, nou gagn respe, nou donn respe pou azan oubien non? Ena, ena. Me kouma nou le ki rahmat, barkat desann lor nou? Kouma nou le faver Allah subhanahu wa ta'ala desann lor nou? Dayer, nou pa pe respekte limem. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala pou respekte ou? Kan li pou vers so rahmat? Kan li pou vers so barkat lor ou? Pa pou verse, kifer? Oumem ou pa pe respekte so din. Me si enn dimoun li respekte, li pa fer boukou kiksoz li. Par exanp, li respe azan, li respe so prosin, li akonplir so bann obligatwar. Li fer zis sa. Tahajjud, nafil, nanye li pa fer. Deki Esha fini, li fer so namaz, li al dormi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, li pli meyer ki enn dimoun ki fer enn tonn ibadat. Kifer? Li fer enn tonn ibadat, letan li sort deor, li pe kritik lot la, li pe fer sa, li pe fer, me ki serti, li fer bon amal dan masjid, letan li sort andeor, li pe bril tou. Me ki serti nou finn fer sa? Me plito nou fer li tigit, me nou fer li bien. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, leson, nasihat, konsey ki li donn nou, ki fer sabr. Letan inn ariv nou enn problem. Par exanp, nou dir ki enn dimoun, li malad. Li, li pe mekontan. Li pe dir, "Ayo, mo malad. Allah finn donn mwa tel malad." Sa, li pa ankor kone ki malad ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, par exanp, lafiev, ki tan ki sa lafiev la, li avek li, so bann gouna pe brile. Sa li pa kone la, li. Si enn dimoun inn mor avek lafiev, li konsider kom shahid. Sa li pa kone la, li. E kifer mo pe gagn lafiev? E mo pa ti bizin gagn lafiev. Lafiev la pa ti kapav lot dimoun. Me ou bizin kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn ou sa, linn swazir ou pou bann gouna brile. Linn donn ou lamor avek lafiev, ou vinn parmi bann shahid. E dayer, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون." Ki bann shahid, bann selwi ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, anverite, bann la pa mor zot. E Allah finn rezerv enn plas espesial pou bann shahid. Enn plas, seki espesial pou bann selwi ki finn donn so lavi pou fi sabilillah. Donn lavi pou fi sabilillah pa vedir ki ou al pran par dan enn batay, vedir ou pe donn ou lavi pou fi sabilillah, non. Ou lev ou ziska lematin, ou kone namaz Fajar, ou revey ou, ou fer wazou, ou fer lablision ou lakaz, ou marse, ou vinn masjid, sa si ou pe depans dan fi sabilillah, sa si konsider ou pe donn ou lavi dan fi sabilillah. Ou finn netway masjid, ou finn fer khidmat masjid, sa si konsider letan ou pe fer dan fi sabilillah, ou pe fer kiksoz pou semin Allah. Ou pe okip masjid, sa si konsider ou pe fer bann kiksoz dan fi sabilillah pou plezir Allah. Me an retour, eski ou atann kiksoz? Non. Ki ou atann? Ki ou gagn rahmat, barkat, ou gagn shafaat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki mousalman nou le. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e donn nou tawfik pou res avek iman e pou kit sa dunya la avek iman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. E inshallah, demin, inshallah, nou pou kontigne apropo Sayyidina Abu Bakr Siddiq e kat khalifa, e ziska nou ariv lafin, nou pou explik batay ki finn arive ant Yazid e Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E laplipar ditan, nou finn aprann tou seki finn pase zis pou Karbala. Me apre Karbala, ki finn arive, kouma sa finn deroule, sa nou pa okouran. Inshallah, set ane la, kouma nou abitie fer, ki nou pa rakont listwar, me nou pran sak enn laspe dan sa istwar ki, sa evennman ki finn pase la, nou fer donn bann eklersisman, e inshallah, set ane si, nou pou donn bann explikasion apre Karbala, apre shahid de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ki finn arive, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn azir, kouma lesiel inn vini, ki bann kiksoz inn vini, kouma lapli finn tonbe, ki finn lav tou sa bann disan la, inshallah nou pou aprann sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nou deboute, nou fer salatu salam.